Hello mọi người, chào mừng chúng ta đã đến với chương trình tại phim nào từ căn phim station đi đấy. Đại mà giờ muốn bây giờ ban tây đã bằng đây, mà giờ muốn bây giờ tụi bật phim hay dùng bật UV. Chương lượng này kia dương, tại đặt 73 là bỏ ôi rồi lấy xin ở phim station. Hi, nhưng mà phải nói vì thi nó không ca xoay ra phim station Cambodia tại dương ai tin tăng bắt quát nè mà. Chương chạm tay nhưng mà đó nhưng mà phải nói là gì? See you. Bật quay móc khơi mà chua lại nên nào đau hổ vậy đó nào nè mà đó bằng cọ nó nào đau hổ lạ kỳ cho nên là một cái kia lạ kỳ mình chọn nó cứ chỉ chọn lạ kỳ giờ bắt cho chọn lạ kỳ nhắm tới bạn nhiều lạ kỳ như nào này khi nó quay ngay như này cho nên bắt cho chọn lạ kỳ nhắm tới đại chỉ chọn cho khăn đô nơi mà đông bằng cọ nó nhiều lạ kỳ nhẹ khi cho nên bắt quay nhưng bắt quay nhưng tới trăng tại trăng như là khơi bộ mũ là không mông pi nhưng nó bà khơi là không bộ mũ nó nhưng bắt đam nó nhưng bắt đam liên này nó là khơi phim station làm đòn vậy nơi cạp lây thành nó cứ thêm một tít gót cá phù lại nên khi đã là bạn ấy chân hành phim nắng cứ chỉ phim station này bà yeah đòn hồi ôi nó nào bạn ta anh ấy the one pay bông rồi ทูพีซเป็นได้ประมาณนี้บ่ทูพีซโดยสารที่เราบักชายเพียนนี่อ๋อเป็นบักชายใช่ป่ะบ่บ้องเบิ่งเชิงเวทตนนะสําหรับดายกระดึกนั่นก็น่าจะบักเติ้ลดักชายอาข้างนี้มันทุบโจตัวตัวข้างนู้นบ่าตาอันนี้อดเด้อันนี้บักเติ้ลเวสกัดบักนั่นนี่สกัดเวแต่ตัวบ่อโนโปรบเลมจังเกปดอันนี้โหจิใส่ดําไปเวบักเวบักกะไหลยังยอมบ่บ่าลองนั่นแหละ1 piece บ่าโหขอ keep it up ថាបន្ទុំសេនក៏មកពីណងហើយបងបាទតើជាមួយតម្លៃនេះ compare ទៅ original តម្លៃដូចគ្នាគាត់គ្នា 4.5 ដុល្លារតែអានេះវាមាន function original បងមើលទៅអានោះ aesthetic គាត់ស្អាតណាស់បាទបាទនេះសម្រាប់យកឡានបញ្ញាមកធ្វើការតម្លៃជាមួយនឹង original racing ដែលគាត់គឺជាតំណាងចៃចៃនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើង yeah ហើយបើសិនអ្នកអត់ស្គាល់ពីអូត្រារិចស៊ីងនេះខ្ញុំចង់ណែនាំអ្នកនរនេះបន្តិចអូត្រារិចស៊ីងគឺជាប្រេនមួយដែលត្រូវបានចៃចៃប្រមាណជា 4-10 ប្រទេសនៅលើពិភពលោកដែលអាចជួយជាបានជាមួយនឹងគុណភាពក៏ដូចជាសមត្ថភាពខ្ពស់ yeah នេះគឺជាប្រភេទដែលយើងហៅឲ្យស្រួលស្ដាប់ថាវាគឺជាដែកសមត្ថភាពឡាន ແລະເວຖືບານຜະລິດຫຼັງຫມົກສໍາລັບລົດຍົນຈັ່ງອໍດາມີໃນក្នុងການຜະລິດກະໂດຍຈະການໃຊ້ໃຊ້ຂອງອອຍຈາລະຣິຊິງນັ້ນຄືສັດຕະມີຄຸນສົມບັດຂອງອໍໃຫ້ກະຖືບານກິດແຕ່ឲ្យບານມົນໄດ້ຢ່າງລັດລອນແມ່ນແຕ່ມົນນັ້ນກິດສະເມຈິດຍົກສັບທີ 3 ក៏ដូចជាដៃសម្បត្តិភាពនឹងខ្ញុំអាចនិយាយថាបានច្រើនបើសិនជាបងប្អូនចង់ដឹងពីចំណុចសំខាន់ច្រើនមកបងអាចទៅមើលពីគេហទំព័ររបស់អូត្រារីសិងដតម៉ៃបានដែលខ្ញុំបានដាក់នៅខាងលើស្គ្រីននឹងហើយបងប្អូនអាចធ្វើការស្វែងរកម៉ូដែលរថយន្តរបស់បងប្អូនជាមួយនឹងគេហទំព័រនឹងបានមកដល់ថាអាចដាក់ឲ្យបានខ្លះយ៉ាអញ្ចឹងខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ឲ្យមើលមួយ ដែលតែដៃទាំងអស់ហ្នឹងគឺវាមិនមែនជាដៃកែឆ្នៃដែលអ្នកនរយកមកណាថើកែឆ្នៃឡានទេណាឲ្យដាក់ដៃហ្នឹងបានគឺដៃហ្នឹងគឺជាអ្នកធ្វើឲ្យហ្វីតមិនជាមួយនឹងឡានហ្នឹងយើងយកមកដល់យើងគ្រាន់ចាប់ចូលគឺហើយយើងក៏អាចចាប់បានតែខ្លួនឯងដែរបាទបើយើងអត់នេះតែខ្ញុំរេកមែនឲ្យគេអ្នកជំនាញជួយចាប់ឲ្យទៅលេសាតែគេច្បាស់ច្រើនគេដឹងច្រើនយ៉ាអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ search មើលបានតាមរយៈម៉េចឧទាហរណ៍ខ្
chứ mà để Ford. Yeah, anh ấy cứ chia brand. Hay một đẹp bao dưỡng cứ Mustang. Không mà đà, dù mình chỉ S mỗi cam bắt rưu mô S mỗi cam bắt thu đi. Chẳng như giờ thọ mà đá. Yeah. Chẳng như giờ chia bộ phết. Bộ phết một đẹp bao nhóm cứ bộ phết ý kì. Bộ phết một đẹp bao nhóm cứ chia bộ phết EcoBoost. Đại mà xin
2.3 ចឹង មាន Eco Boost convertible និង Eco Boost cup អានេះ បើក turbo ទេ អានេះ អត់ បើក turbo ទេ ធម្មតា yeah ចឹង យើង យក ធម្មតា ចឹង យើង ធ្វើ ការ search មើល ពុប sorry ឆ្នាំ 2015 មកដល់ រាល់ ថ្ងៃ មក យើង search មក ចឹង នេះ គឺ ជា ដែក ទាំង អស់ ដែល មាន សម្រាប់ បំពាក់ ជាមួយ នឹង ឡាន របស់ ខ្ញុំ តែ ទី 1 គឺ ខ្ញុំ បាន ធ្វើ ការ បំពាក់ ជាមួយ នឹង front sword bar នេះ បាទ ដែល នៅ ខាង មុខ នៃ កម្រប ម៉ាស៊ីន របស់ យើង ចឹង front sword bar នេះ គឺ វា សំខាន់ មែនទែន នៅ អស់ គ្នា ដែល សម្រាប់ ការ ពារ ក៏ ដូច ជា ជួយ ឲ្យ handling ឡាន របស់ យើង គឺ វា ដំណើរ ការ បាន ល្អ អញ្ចឹង ទៅ គាត់ នឹង ដាក់ មក យើង ដឹង ថា វា ប្លែក ហើយ ជាមួយ នឹង ការ បត់ ទៅ លើ corner នៅ ពេល ដែល លបឿន យើង យ៉ាង លឿន វា នឹង ជួយ ឡាន យើង បាន យ៉ាង ល្អ ផង ដែរ បាទ ខ្ញុំ មិន ចេះ និយាយ ណា benefit man បាទ តែ ចាំ មើល video ឲ្យ ខ្ញុំ បន្ត ទៀត នៅ ពេល ដែល ខ្ញុំ ដាក់ ហើយ វា មិន អី មិន ហើយ បន្ទាប់ មក ខ្ញុំ បាន ធ្វើ ការ ដាក់ ជាមួយ នឹង front lower bar ដែល វា គឺ ជា front member brake 1 ដែល សម្រាប់ ធ្វើ ការ ទប់ ជើង ខាង ក្រោម របស់ យើង នៅ ខាង មុខ បាទ នៃ តួ ម៉ាស៊ីន របស់ យើង ក៏ ដូច ជា ការ ពារ នៃ ការ ប៉ះ ពៀ នៅ ក្នុង ជើង ក្រោម របស់ យើង ផង ដែរ ដោយ សារ តែ មាន bar ហ្នឹង ដើម្បី ទប់ វា ពី ខាង ក្រោម មក ស្រាប់ yeah ចឹង ចំណុច របស់ វា គឺ ល្អ មែនតើ សម្រាប់ front low bar នេះ ដែល វា ជួយ ឲ្យ ឡាន របស់ យើង គឺ វា cam ចូល គ្នា បាន ល្អ ដែល ផ្នែក នៃ ខាង មុខ ហ្នឹង គឺ វា ជួយ ឲ្យ របៀប ថា វា អត់ សូវ clean ខ្លួន វា ស្មើ គ្នា ល្អ វា ទាញ ឡាន របស់ យើង ឲ្យ នៅ ពេល ដែល យើង អលាក់ ឬ មក ក៏ ពេល ដែល យើង បើក បោ វា កាន់ តែ មាន លំនឹង ជាង មុន អីចឹង ដែរ yeah តោះ មក គឺ យើង បាន ធ្វើ ការ បំពាក់ rear lower bar នេះ ខ្ញុំ ដូច ជា អត់ បាន ដាក់ ទេ នេះ វា ចូល បើ យើង ដាក់ ទាំង អស់ វា ចូល stage 3 ខ្ញុំ ដាក់ side lower bar side lower bar សម្រាប់ ទប់ សង ខាង នៃ ឡាន របស់ យើង នេះ បាទ lower bar នេះ គឺ វា ជួយ ឲ្យ ផ្នែក កណ្ដាល ឡាន របស់ យើង ហ្នឹង គឺ នៅ ពេល ដែល វា អលាក់ មក ក្រោយ វា អត់ របៀប ថា វា អត់ ទន់ ណា ចង់ វា ធ្វើ ឡាន របស់ យើង គឺ hand និយាយ រំ ទៅ គឺ របៀប ដូច វា ជួយ handling ឡាន របស់ យើង ឲ្យ វា ល្អ ហើយ stabilize yeah ហើយ បន្ទាប់ មក ខ្ញុំ បាន ធ្វើ ការ បំពាក់ ជាមួយ នឹង rear lower bar មួយ ទៀត yeah ដែល ជា member brake នៅ ខាង ក្រោយ កន្លែង លើ បញ្ឆិត សម្ងាត់ របស់ យើង yeah ចឹង ខ្ញុំ ដាក់ ឈុត របស់ យើង គឺ ប៉ុណ្ណឹង នឹង character stage 2 yeah បើសិន ជា យើង ថែម នេះ មួយ ទៀត វា ចូល stage 3 នេះ តាំង នេះ ទៀត វា ច្រើន ចឹង ខ្ញុំ ចង់ ដល់ ឡាន យើង ដាក់ បាន គេ ខ្លះ នៅ ឡាន search ដូច ខ្ញុំ ទៅ ឃើញ ហើយ ឥឡូវ យើង ទៅ មើល ការ ដំឡើង របស់ ឡាន របស់ យើង ទាំង អស់ គ្នា វិញ អូខេ អញ្ចឹង ការ ដំឡើង របស់ យើង លើក ដំបូង នេះ គឺ យើង នឹង ធ្វើ ការ ដំឡើង ជាមួយ នឹង front front bar ដែល front front bar នេះ គឺ វា នឹង ធ្វើ ការ ចាប់ ពី ខាង លើ បូម របស់ យើង ទាំង សង ខាង នៅ ទាំង អស់ គ្នា ដើម្បី ឲ្យ វា ស៊ី ជាមួយ នឹង គ្នា ហើយ វា ធ្វើ handling ឡាន របស់ យើង នៅ ពេល ដែល យើង corner ឬ មក ក៏ ពេល ដែល យើង អលាក់ នៅ ខាង មុខ វា stabilize ជា មុន វា បាន ល្អ ជា មុន ធ្វើ ឲ្យ ឡាន យើង ស្មើ ល្អ នៅ ពេល ដែល យើង លបឿន យ៉ាង លឿន យើង corner អី ចឹង ទៅ បាទ អញ្ចឹង សម្រាប់ front thrust bar របស់ Ultra Racing នេះ វា ខុស ពី brand មួយ ចំនួន ដែល អត់ ស្អី បាន គិត គូ ពី ចំណុច មួយ ចំនួន នៅ ពេល ដែល ដាក់ ដែក ឡាន ដាក់ front thrust bar ណា បើ អ្នក ដល់ ហៅ brand ខុស វា អាច មាន បញ្ហា ដូច ក្បាល video ដែល គាត់ បាន ប្រាប់ ចឹង កាលណា ដែក ហ្នឹង គឺ យើង យក វា មុំ វា ត្រូវ តែ មុំ ហី ដើម្បី វា ជួយ ទាញ ឡាន ហ្នឹង វា ស្មើ គ្នា ប៉ុន្តែ យើង ក៏ ត្រូវ គិត ពី ចំណុច ដែល ធ្វើ ឲ្យ ដែក ហ្នឹង វា មាន កលាក់ របស់ វា ដែរ ដោយ អា front thrust bar របស់ Ultra Racing ខ្ញុំ បាន ដាក់ នេះ វា មាន កលាក់ ទាំង សង ខាង មួយ ដែល កលាក់ ផ្នត់ វា វា ពត់ រួច ជា ស្វាច់ នៅ ពេល ដែល ឡាន ហ្នឹង ប៉ះ ពី នៅ ខាង ឆ្វេង ឬ មក ក៏ ផ្នែក ខាង ស្ដាំ វា នឹង ធ្វើ ឲ្យ ដែក ហ្នឹង បាក់ ដើម្បី កុំ ឲ្យ វា បុក ទម្លុះ ទៅ ឡាន របស់ យើង នៅ ផ្នែក មួយ ខាង ទៀត អញ្ចឹង បើសិន ជា អ្នក យក ដែក មួយ ដែល ជា ប្រែ ច្បាស់ លាស់ ដែល អត់ បាន គិត គូរ ពី ចំណុច មួយ ហ្នឹង វា ជួយ stabilize ឡាន យើង គឺ ល្អ ហើយ ប៉ុន្តែ នៅ ពេល ដែល យើង ប៉ះ ខាង ឆ្វេង ឬ មក ក៏ ប៉ះ ខាង ស្ដាំ វា ធ្វើ ឲ្យ ដែក ហ្នឹង វា អត់ បាក់ ទេ វា នឹង បុក ទម្លុះ ទៅ មួយ ខាង ទៀត វា ធ្វើ ឲ្យ ឡាន យើង វា ខូច ខាត នៅ មួយ ខាង ទៀត ចឹង របស់ ទាំង អស់ នេះ វា ធ្វើ យ៉ាង ណា គឺ វា សម្រាប់ ជួយ ទៅ លើ safety នៃ ការ បើក បរ របស់ យើង វា មិន មែន សម្រាប់
phương ai lan bao dương nó bê đẻ bốc vì chui em mòm ấy nên ngọt đi chẳng có thể ta kết cú rồi bà vì khoản nó chia chùm bỏ chùm bùi hành lĩnh nhằng xe bà thi ba đẻ xe mẹ bao dương chi cho dương mẹ rõm hai bên pha sổ phía bây chẳng nè bà chẳng có tốt bì dưỡng nhóm ba nằm lãng chùm bùi nằng front front bà hói dương chắp đang thuốc ca đầm lãng chùm bùi nằng này khẳng cá rõm ở cái hạt thập front lower bà chẳng vì cứ chụp lại càng khám này càng mục tu rồi vô nó bỏ dưỡng đại vì cứ chụp chụp mọi cần đa mũi để vì chụp mẹp chặt ở rồi vô nó bỏ dưỡng bạn bảo vì cứ cam cho không đi bàn ổ đại thưa ơi hai người lính rồi bỏ dưỡng cứ vì lỗ đôi nó không ghép chẳng bây giờ đại hai cái việc play chẳng còn là tha cái lại tu hơn khổ mít cứ dương hiện bà bạn nó không cá đó chơi thì để sao ta làm bạn làm bao nhiêu biểu hiện lỗ nhưng tình trong là thì lỗ là sao là nó phải để nhóm chắc ăn phơi nhóm đứng nên phải để dương chắc ăn đó trường khổ mưa cứ à toàn mình snap đó snap ấy cứ chơi xin nó xong bây chơi bát có việc chỉ chơi xin nó đấy giờ bạn đâm tầm đó bay nhóm mình nhóm chắc ăn đó việc chế nhưng đọ đại cho mùi đường front lower bà vì hiện bộ bạn là sao tất chơi với tham cho pick của chơi đại đó dạ thôi nhóm xong phải chạy cho mùi nhận ngon đi tha roll safety bar rồi bỏ ultra racing nhận ngon cứ mình miễn ca cái chân này này tour vô rồi bỏ dưới là mấy đại fitment cho mùi nhận là bỏ thằng ngon tí là bỏ thằng ngon cứ kịp phương mà sẹp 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 ai si thì mỗi nắng rụt dương là bao dương thì mỗi tam một đèo hạ ta fit mấn đó này còn do mà đó cứ dương còn đó chai rồi môi co chuẩn một na muối hai dương đại với cho tới dương mua chai cho quên tới cứ vì mình rụt dịch xoay đại sao ta lán cứ cái bán kết cư rụt dịch xoay đầm bay ao dương vừa cá môn để phải cho mỗi nắng này là bảo thằng ăn nắng chiều sẽ cứ xem thứ ba nắng đại ca thì môn cứ xem thứ ba nắng cứ cái para sầm rạp phần nắng đẹp ấy dân từ cái đạn nó cứ nóng lan đại nhập về để dương bốc vào mọi bị hỗn trâu không nhỉ chứ nó vậy tại sao mẹ xe vật thi ba nè prap prap thòm đấy cứ thua gì nè ai lan nó cứ women step lại chỉ muốn women hand định lo chỉ muốn hơi dương chi cho bị sma chỉ muốn cắt mình thôi phép cross nè hand để play cắt lan để chết đánh hơi ai dương chi dương mẹ rom pass ở phép và đôi chưa sửa đặc phép chỉ làm chương bên này cứ chuyên gặp bông tại phơ ca chặt chỗ còn hai bên hiện của bạn đo thích nên cái chỉ dùng mạng bao nhóm ở ngoài để dùng bạn đại lại một tuần đang ấy lại vì là bỏ việc đại tới vì chọn tranh po mà mùi đòn phai mày ấy nhá và tọt máu còn chặt đau chặt chặt cho mùi nhung real lower bà đại vì cứ chụp máy hàng cây này rồi dùng bao dương nhỉ chân dương bao dương cơ miên ở mà chốt dương miên ở front front strut bar, you mean front lower bar, you mean side lower bar, you mean rear lower bar. Yeah, mà chốt nó cứ cái hai ta chỉ step 2 và sân chỉ step 1 cái chập ta hàng lơ môi tí. Yeah, đại nên nó anh mới là film station bán. Hay bằng nhóm ấy cái bằng step 2 hay mình mới tiết bằng step 3 time mà khó tiệt. Tại bài đó stage 3 vì perform lan bao nhiêu phần năng vì ở đây là sao tại lan như vì mình chỉ bộ GT và sân nhị GT thì lên đó stage 3 chẳng đã bị thua ấy perform mình vì lo chỉ muốn là về để chiến chọn ba còn tơ pi ở chiến bây giờ chẳng được bạn bỏ dưới nó cho mình thầm pi ở chiến thì tôi tay nhưng lan nhưng mà đã chọn thì nhưng thôi mà đã thầm bé rồi bởi cái chỗ cái xua như thế bỏ làm lại cho bạn mắn còn nhưng mà đây tại chọn này tập bất lan bao nhiêu vì miền power mới để lưu vì power down the side dương miền ở dương ban đô intercooler dương ban ở đô cho mùi nâng air intake dương ban đô cho mùi nâng đòn thay đô cho mùi nâng exo system chẳng làm bao nhiêu nhưng kết ra những bị ai lan horsepower dương cuộc sống này vì mình cho dưới lại là Mustang để thông ở đây đây chứ nè ba tại còn ha nhóm còn là phơi nick kia đầm bay ai phòng phòng anh làm bao nhiêu vị trí xuống vì là o chỉ muốn bị stu chân đây tại bây giờ speed như em đã tại chân giờ speed ấy bị kia đi ai như bà của lan ấy cứ nhóm plan ở phơi như thế lên vô styling là nè chân mà anh ở biết ai hay phòng phòng mình phần năng này bây giờ speed up rồi
chẳng là lấy quạt cái phong tài phước nghe chập hỏi bà chập khăn khỏi những sấn chập ở rìa lô ba năm mỗi sấn rìa lô ba ní kêu bị chui ai cái tôi khỏi bao dưỡng vì ọt tốn cùng ai vì hiện dục khăn phí đại vì phơi hành lĩnh bác tua giống bị bụt đau chẳng bị tua mục mà đó khăn khỏi nữa cho mình như khởi chập khăn khỏi nó mỗi tiết cùng ai vì khăn lũng dạ ai dưỡng phiêu mẹ rõm ha vậy tới biết bà bạn bò trái với tôi nên là vào tay toàn đăng á dạ chẳng đăng tới phim station tay tay nhưng lại không mạnh mẽ cứ vì đại hao chờ đạm bờ sân chỉ đạm mà có bị vì ở đăng phim phim này tại bờ sân chỉ đạm mà chốt đôi nhom chứ lan lan tới đăng mỏng vài trăm mẹ chỉ do speed của lan tới đăng nhiều mỏng đăng thành lan nó phải việc định môn này tránh mắc việc feel tránh mắc việc different nhiều mỏng này nó đi nhóm của họ chắp hai pop nhưng chơi như pop những đời việc lại là tục về lại quật chắp tinh chân tới bà ok là dương hao ấy bà như cứ video ba dương man chắp hao ấy chiên ở bông ở rib chắp chơi mùi nó front lo bà có hao ấy đấy hơi sai những sai lo ba bao dương có hao giới đời song kháng này khơi này bà này tầng song kháng này chụp ảnh làm nó hao đấy tại dương đã mít đỏ mỗi chết tế sao nó bị tôi chỉ là lại stick với giấy chẳng chẳng đang thay rõm bao nhiêu nó bị để nhôm đã hơi mà chút chẳng hơi mì rõm bạc nào đấy mà chân dương tự tám đám chèn ốc này bà ok nàng ốc này là nó khi dương ban chỉ xe lấy ôi trò ra trên dưới hay dương hai thoa xe phục tiên bá chân là bỏ đè ôi trò ra trên của ập phô nhóm cư mà chút tầm đón bạn chứ mà chút nít vào top thì dương đã hói cư nhóm nè rộng hai việc play mà không phải toán dương là nè mấy giờ toán chốn á dương chi thò mà đá cư dương đang tham biệt play mà mình đó lan chi chân thò học là sai bia với phương lùm nắng lan bao dương cư biết step step lại chứ muốn đài vi smooth lỗ dương chi tới là lẽ có vi cắt thôi là lẽ hay là việc ha mà sân gì nên nó chi lan pull chắc là bọn này ai cũng thuê nhà lành full island này mình làm năng là o chớn về để dân chỗ ăn về dân con nơi chẳng là gì chẳng sự việc feel nó không cam bao giờ là bướn bướn nó về để dân bao tròn mà rồi chiếm lang tới nước vì anh vừa là năng vì hiểu năng gì muốn để dân mèo đó mà dân hãy tròn mà tham gì bạn tay nhưng mặt do là bướn thế nhưng còn ở trong thì mấy ai lan nhưng chỉ xuống vì step lại vì là o đôi như không game hay ôi rõ ràng xin nhí nhóm bè ra khẩm ơn tới các nền ngon đi rồi sai còn nhóm lan xạ chưa lớn tầm 4 cứ nhóm đâm thật biệt play bây giờ toàn đại đại hỏi cứ bạch toàn chi lướng chi thật thôi mà nhé còn có đâm thật play cho lan như cứ play cho một anh ấy ốc quân nền ngon đi mình tên chàm dương mình chút nên là UP đại dương lan khát của chút ní cứ nhóm chân episode 3 xin mẹp phụ thách bao dương cứ dương mình show up mà không bị sắp ra khẩm bộ ní dẫn chạm chuột nia nơi episode 3 và lọc nó khi chắp tâm nồng bệnh.